oleh armada Minang dari Malalo. Cahaya barati orang dari Malamo. Delayo tarimo kasih banyak oleh namlay tarimo syukur. Delaya kasulagi datangan delay samyanul sudaro. Delay untuang tajako juo iye silaturahim kito. Delay kami kemangaji jasa pakanan jodoh. Oleh kamu pengajian delay panjang lapado dito. Delay panjang sekali. Oh agama Islam oleh nama lade anak agama kita. Delay iko pengajian Kami baru delay dangalaikan benar. Wahai saudara samba kesidang pengajian alam na kami kambang. Apa sebabnya alam tak kambang? Langinan tinggi tidak bertiang dijadikan Allah oleh Tuhanan malam. Orang terjadi serugo neraka, langit tergantung tujuh alam pinyot. Sarato bumi nang tujuh kita lo dijadikan Allah apa gunanya sekarang bonyok ini. Oh nak kami banyak toh simakan bana bersama-sama. Alam terjadi ada sebabnya. Kato aluman kami terima kanda Muhammad Rasul dahulunya. Oh Tuhan pengasih, oh lagi pamurah kepada Muhammad sayang tak tumpah. Apakah hendak indah disangga dengan sekali kun alam sudah tujuan ke hati tujuan ke bawah sampai muka luar mulai akan menyambar dimasuk itu firman dalam Al-Quran ada terjadi alastu birabbikum katu ilahi jawab olehmu sekarang ini diarati lainnya firman nilai tidak lainnya insan jadikan itu. Oh jin malaikat sekalian itu inkan pokok indahan muat kau menyembah aku. Oh jangan berpijak, oh jangan berpijak, oh di bumi aku, oh atau berlindungan, oh di langit aku. Oh itu firman oh Rabbul Alamin. Oh pikir olehmu, dipikir olehmu sekarang muslimin. Oh indah kadapi
tampena lain kebanyakan kita di zaman sekarang pembuat sembahyang obat tahun kamu kok di bulan celai manantiana kayo di dunia ini paamita kera baintan bapodi Bau toba Honda Yamaha Suzuki atau video atau bagi sini nama liburan keluar negeri sasudahnya itu Odicilo mati Ekono malaikat Tada pedi gitu Tuhan malaikat Tada pedi gitu Anda jarang Guam piajo jauh Kajilah dulu Simpai 20 Ko belum taran pengajian tubuh Ko belum iyo taran pengajian tubuh Dile jalan iyo lagu Le ampia jauh Ali batung ke kalam basulul minta pahanyo saja jadi samparono bule di dalam nurani sakian dahulu ai kami mengaji iyo sebagai lesam buangan donani yonan putui tadi deleo sambuang namanya buang memang yo pasaran nan biasa nani yola denyo sajola samo tukang nala curito dia soyola na dia dana dia soyola na limbago nene adalah nena usang onde pusat koyo denan lama bajambatan iyo lenyo basi bajalan iyo lana nyorayo nene sampai nala sekarang online begitulah denyo Deleo kini begitulah Malaka elonyo Iyo lain di malam lenyo nangko Sudah nalanya to Iyo kapadulai rekan kita Samoyo tukang lanan curito Delengan lanyo Adin lapado malam dekini nangko Tarimo iyo kasih Deleo atas kehadirannya Iyo leba kumpul lenyo kita Lai nanti rumah tanggo Adonan dari ledenyo padang dari singgalang Alai adoyo dari nan pariaman Adonan datang dari malalo Adonan dari delu buah iyo kan iyo ala tibo ala bakum kualana nyobana deleo kitolana disiko deleni rumana denyonan kodi nagari pitala lenamonyo oh tarimo kasih banyak
kita sudah lainan hadir oh di malam kini nangko mengurangkan hatinya maluangkan haywa katunya oleh sinar lai barapi sebagai gurunya Tuhan oleh panah lai Arjuna oleh bilangan kedua armada nyominang oleh kami iyo talupo cahaya lebarapi jotopan singgalang lainamu ela mamuranyo hati o karumalanyo iko Walau iyo la guru-guru buya kana do pulo Oh terima kasih banyak kami ucapkan terima syukur Nilai kini di Makaranca di Manola iyo kasero Nilai marilah dihibur lebih nonton lah bahasamu Arilah laruilah malam pulo Batambah malam batambah sero Di bari bana kandanan tuh kandangan tua ikon di muka bahasamu Jawaban surau ikon namonyo Analah ayam turun 10 1,1 hingga 9,1 hingga 9 Kalau baca nyawa tubuh badan orang lipe dia teh badan tangan orang lipe dia teh badan ayam tinggal 9,1 tinggal 8,1 tinggal 8 tangan orang lipe dia teh badan orang cabiakan si kain kapan orang cabiakan si kain kapan lanya to turun ayam 8,1 tinggallah 7,1 tinggal 7 badan babungku hijau kain kapan orang antarkan kadan tuku buat orang antarkan ke dalam tubuh ayam tinggal 7 mati 1 tinggal 6,1 tinggal 6 orang antarkan ke dalam tubuh kota beramal bakalan kalam kota beramal bakalan kalam hanya turun
datang bakanyo mungkar jo nangkir datang mamareso ayam tinggalnya limo ko mati satu tinggal ampe ko mati satu oh Tuhan tinggal ampe mungkar nangkir datang bakanyo hidup di dunia ku lai bataubat hidup di dunia banyak maksiat banyak turun ayam hampir koma tidur tinggallah tidur koma tidur tinggallah tidur hidup di dunia indah bertaubat mati balambin masuk neraka mati balambin masuk neraka ayam tinggalnya tiga kau mati satu tinggallah dua kau mati satu tinggallah dua indahnya tahan azab neraka minta babalik ke dunia nangko minta babalik ke dunia nanto hanya turun ayamnya dua kau mati satu tinggallah satu kau mati satu tinggallah satu indah tatan azan neraka balik ke dunia lai cilako balik ke dunia bantu cilako Analah ayam turunnya satu koma di satu api sadonyo koma di satu api sadonyo maka kiampe badan berbulu jalan merangkak ke dalam rimbo jalan merangkak ke dalam rimbo ayam habis sadonyo tanturang tutui si pintu kandang tanturang tutui si pintu kandang jalan merangkak ke dalam limbo orang namakan harimau gadang orang namakan harimau gadang mulai itulah bunyinya dari kami berdua nilai kini bagi tulang mulai melayu ke eloknya ini dikenakan karekan kita den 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 tolonglah sambut sasudah iko oh dua naranja lagu nana sero atau doaku siram taku donen den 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 jauh di Korea kan jadi duo harus akan jadi duo sambil bahkan dapat iramanya jun den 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 coba turun surau iko namonyo oh honda kami bari sapatan jodoh Hasan dan Husain siana Ali nen mati baparang fisabilillah mati baparan fisabilillah saja meninggal dirinya nabi agama banyak konan berubah agama banyak konan berubah Hasan dan Husain siana Ali nen seorang mati yo kan racun seorang mati yo kan racun saja peninggalan diri Nabi agama banyak esen tak turun Mola banyak lesen tak turun ini dunia
Sambo dipakai kedua-duanya, sambo dipakai kedua-duanya. Oh kanan elo pasalania, lalui jalan eka sarugo. Oh lalui jalan eka sarugo. Kami lalui rantai berantai Kota Santuinyo Kabatuju, Kota Santuinyo Kabatuju. Untuk alammu macam berbagai Keputusannya ka Allah ju, keputusannya ke Allah juga. Elo membencung buluan den di dalam buluan rotan baduri, Dalam buluan rotan baduri. Elo mengkaji tubuh di dalam tubuh insan berdiri, di dalam tubuh insan berdiri. Masalah padi di tanah sawah Dimakan pipi si burung bondo, oh dimakan pipi si burung bondo. minta bakuli pada yang badara Hanya kulima sama tomato, lima sama tomato. orang mulalo gilo babi duan den orang sumani gilo basampan, Orang rumani di loba sampah. iola gilo sagalo mukalu, Tuhan di diri nan batanyoka, Tuhan di diri nan batanyoka. Aku usia doangku jama. Inyo basurau di awas sonsa, Inyo basurau di awas sonsa. Oh di Tuhan yonan ketampa. Inyo mando tampe nanatara, Inyo mando tampe Nantara. oh dari Rumbai ke Pariaman den jalan tabantang oh 3 kilo. Jalan ke Batang le 3 kilo. Kalau le pandai mencari Tuhan, alun di kago tala taraso, Alun di kaku Allah taraso. boleh jadi tu rasonyo. Kami nan baduo. Lele mari to kandakan ore namle karekan kito. Karena denyo kami nan samo tukang curito. Lele tolong malah sambung lele namle sasudai ko. Dola gula nan rancangan jo buang nan sero. Ore le atau laju iyo le si rantaku do. Kecimpo paminan mandiku jika paminan katu. Lele iko gara-gara dari kaminan baru. Gara-gara ran paburu lah gara-gara parimbo. Lele ado si pandeka lesa orang lesa orang lesa orang lesa orang leba muko lele banyak nan baliau leba buru lele bayi gadareran leba anjir lele banyak kopi pisaunya sabon namang bungkui nasi lady pinggang dele tiba babi rapo oko otak
bingkai pisau panjang bawa memanjeo